I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniaw warai, wa duh u wa dai jhur ya ki kjat yong u waroh ar tylli, hadien wa chah yoh u ha ka rel kat wa dang jied u ya ka pyrla ap jhur u, kawa da noh ki pulit ha u sarok rel. Ha wa kamtæ kamon sdang ini i jia, tæ ton ap i ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniaw tkut not iwa da jia ha katu ka sngi Thohdieng ha Lucknow, hei wa da em uwi u wa dai jhur u wa 18 snem i rta, da khliah ki kjat u pyn ar tylli hadien wa yoh ka rel ya u, kat wa dang yaleh u wow chim ya ka pyrla ap jhur u kawa da noh ki pulit ha sarok rel, ha Kanpur, Uttar Pradesh. Ini i jia da jia i heipor wa ki pulit da lai beh ki ya kiwa chong dai jhur ha kiwa bun ki thaw wa em harud ka railway station ha Kanpur, neibhah da bun ki thaw da dap lut ki du da kiwa dai jhur. Katkam wa da khana da kiwa yoo ya ini wa jia, da ong ki wa u Arsalan u wa chong chnong ka chnong Sahib Nagar Kanpur, da chong dai jhur u na liang ka GT Road wei heitei wet i por da wan ar ngut ki pulit, dep tæ beh ki u neitei i thaw wa chong dai u. Wei ymtoh du itæ da dat haroh ki o, wei hadien neitæ uwi na ki head constable u wa da tip pyrtuit kam u Rakesh, da noh u ya ka pyrla ap jhur yong u cha luti rel. Kamtæ u Arsalan da mareh lai li jied u ya katei ka pyrla kawa da noh da u head constable na sarok rel, wei heitei wet i por da wan kawi ka rel dep tæ yoh ko ya u, wei da duh u ya ki kjat yong u pyn ar liang. Ha i video iwa da viral ha ki rynsan social media, da yoo wa thiah u Arsalan ha sarok rel, dep tæ yam u, dep tæ pan yarap u, wei da rah ya u neitei da ki ar ngut ki pulit. Kamwa man katæ da suspend ne beh kreh ya utei u pulit u wa em kti wow noh ya katei ka pyrla ap jhur cha luti rel, wei da pynman ya i takit wa bniah khnang wa yow tip choh choh ya iwa sakhiat. Katni sngi tip i leh ka kani ka pyrthai kamni. Lem li khih leh u yap, la li khih leh u yap. Chaniah sana utai na jrong hi eh. Tæ du kini donhi, khublei chibun.